Katong lam muthim ho. Namin umna Zion khopi a. Neipui jing jing un kalhun kasei uvin. Nakhopi le namite. Kalampi ding kamu nadiuvin. Kahinkho vui chamna Lhagao Theng pen. Kangai uve lamkai maiya suang. Nagam theng Zion a neipui lut u. Nakhopi le namite. Hello, hello, hello. Akisei ma bangin, jaumtah, CYD, CWD, chutah le GAC, chutah le akhu khua, Women Secretary lamkai ho. Malanga hi, amaho dinga touna kidoh in, ahithei dinga le langa hin, toumun ong pen hin, hing suhdimpi diuvin tin, GYD ho kon hetsahna kinei nahi. Avel sei kit leng, CYD, GAC, CWD, akhu khua Kohon Secretary lamkai ho, malama hi, amaho dingin, touna kisei ong in, hiche touna kisei ong hi, hung suhdimpi diuvin tin, temna le taona kinei nahi. Achukit le tuni i program diu hi, program ni hung chalha ding ahin, amasapen a hi felicitation program hung masa ding, chuchu ahung kichai ding le maicham phat hung hi ding ahin, chuphat le chun aphat dungjuia, program ni tah ahung kichalha ding jeh a chu, stage hi vel ni hung kikhel ding ahin, ahung kalsong, mi nung mi pa, nungah golhang hon hethem diuva tia, hetsahna kinei nahi. Akisei ma bangin, CYD, CWD, chutah le, khu khua lamkai ho langa hin toumun ong hin hing suhdimpi leu chun kipa um inte. Vo Abba, katao ahi. Nakhopi na mi thengte huhdohna ding. Van ning ni a leng ho thupeh. Phat sot nga tah maitan Messiah. Van ning ni a leng ho thupeh. Nachate noplenna ding chu. Jerusalem khopi le Juda Israel pa deilhen namtheng dia chu. Elo lunghanna ato ding. Mangpha dinga gaosap chang diu. Elo lunghanna ato ding. Kijumso chet ding ahiuve. Pa kungphu a kijop lou. Mi chun chan neilou ding ahiu gamdep muna. Apa mai kithang-at ti chu. Satlha a um tei diu ahi. Ajung pa a nang nahi poi. Ajung chun nang navah ahi. Lung-olna neilou Zion. Namtin in thimthu lal jong leu. Yahshua leng ding gol ale ti. Namtin houna lo ding nahi. Yahshua leng ding gol ale ti. Hosanna tia samta ding. O Zion thoudoh in. Hello, hello. Ipi hijongle phat patna chu nei tau hitin. Amasan tuni hiche lai muna Thanksgiving le felicitation program mang thei dinga phat pha eipeuva Pa Yahweh chu loupina chang hen lang. Akhu khu hung kalsong, chutah le CYD ahin, GAC, chutah le nu le pa, u le nao te jouse nabonchauvin kajanau salam kahin peuve. Amasatah in tuni i program diu phonlhahna hin nei inge kating. Office of the Messianic Israel Convention, Gambih Number 2 Youth Department, Thanksgiving and Felicitation Program. Conduct, Ngamgoulal Imphal, chule kei kahitan, Recording Secretary, Nungah Jojo Nakhojang. Opening song, Pan Adeilhen Acham India. Opening prayer, Kohan Kangpokpi. Welcome address, Khupmonlal Nakhojang. Special number, Nungah Joyce Imphal. Felicitation Program and Prize Distribution, Education Secretary. Chujong kichai teng le, K Tuikun nute phat hin, hiche K Tuikun nute hin amaho ipi phat ham ti chu kihet nauvin. Chuche kichai le chun thusei phat akhatna GAC, anina CWD, athumna CYD, alina Gambih Chairman. Hiche amaho houlim kah lah hi hung sao deh ahi jeh chun akikah uva hi Executive Board ho lasah phat hung um ding ahi. Special number Nungah Tingneo Nakhojang, tour report Secretary GYD number 2. Chutah le hiche tour report kichai chai le hin phat ong hung um ding ahin, hiche phat ong a hi nu le pa koi hijongle, youth tour a hung jao ho hijongle, thusei nom chan lim ahin, ahin thusei sao vang um thei lou ding. Asao pen a minute 5 ti chu ahi. Hiche phat ong kichai chai le hin, maicham kin Rabbi MIC a kona um ding. Aban, vote of thanks, Chairman GYD number 2, closing song, Alhang Kumkho Kihei Loi Hen, closing prayer, Kohan Mongneljang. Chutah le mipi henga ngehna nom khat kahin nei chu, chulai Imphal mun hi boina kanei jeh u chun microphone hi khat seh seh kanei uvin, chuche chu nahin hetthem diu kahin ngeh e. Tun mipi bonchan ding u hitin, kipatna la pan adei lhen achamin dia chu sao hite. Israel bung dia kou chu. Lhendoh tina. Kachate lhen chu kei kachang tai. Tunin namun theng sunga hin kahung uve nalhen chomte. Neihin sangun o Elohim. Napung lunlai cha chu kahiuve. Min dang umlou nachate dia. Chonna ding dang jong um deh lou. Elo, chonna lhung in kei. Tun eilamkai tai kamasanga. Pa jana in ibonchauvin ding den utin, ibon u thalheng in keiman taona hin ing kating, Pa jana in ilou kun cheh utin keiman ogin taona hin ing kate. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lungsetna le khotohna dimset, eingailu jing jeng uva hatchungnung pen, ka Pa jao, ka Pa Pathen. Ka lenau leiset, nitin boina le hahsatna, thina le lungdon khoisatna gam a leng jing jongle, nachate, nalungsetna kidang tah neichan jal uvin, tuni nikho a hilai muna program neocha kanei diuva, mun chom chom a kona hung houbung te ho jouse, lamkai te ho ahin, tile mipi te ahin, boina le hahsatna imacha umlouva damtah le kipah thanom a kaphat le kamun ho hinlo thei ta dinga nalungsetna hinkho le phat pha neipeh jal uvin kakipah, namin loupi sangtah in kathangvah uve. Ka Pathen, kalenna vannoi leiset hi nitin boina gam a leng kahi jeh uvin, tuni phat chomcha kahung kimanchah ding sunga nangma Lhagao Theng panna lou chun itobang phat neipha diu ham ti kahepouvin, hijeh chun He Pa, kaphat ho jouse sunga hin nangman nachate Lhagao Theng a neipanpi kit uva, boina le hahsatna imacha umlouva kaphat ho kahung chelhah thei kit uva, chuteng le kaphat sung uva hung kimangcha ding lamkai ho ahin, chuteng le mipi te ahin, kabonchauva Lhagao Theng a nichangcha eipanpi diu ngaicha in nahin kahung tao kit in ahi. Kaphat ho jouse loupina hi a nachaten kabol katoh ho jouse hi nangma a dinga themchanna le chuteng le nangma anga kipaman lukhuh sanna kanei thei uva, chuteng le keiho a dinga jong lhagao lam kitilkhou bena le machal be theina kanei thei diu, anichang cheh a dinga tahsa lhagao malsomna eichan diuvin, chule thina kona thisan a eilhatdoh Hingpu Joshua Messiah min in katao u ahi. Hallelujah. UEI chunga kipa thu kahin seiyin. Tuin, abana dingin welcome address, Kulhang Khupmonlal Nakhojang, ama ana pe u hite. Amasapen in tunia hitabanga phat pha muthei a um thei jeh uvin Pa chu loupina chang hen la. Tuni Gambih number 2 Youth Department in Thanksgiving and Felicitation Program kigonna a ihung kalsongpi nute pate hin, tale, tunia program a thempu a ipanpi diu Rabbi Pu ahin, GAC lamkai ho ahin, CWD lamkai ho ahin, CYD lamkai ho ahin, tale akho kho a houbunga lamkai ho jouse, naphat man tamtah neidalhah peh uva langa youth hon program kigonna a neihung kalsonpi jeh uvin achung cheh uvin kipa thu kahin seiyin, tuni youth ho thil kigonna a nanghon tahi naphat man tamtah neidalhah peh uva, neihung kalsonpi uva, hiche program hi neilolhinsah jeh uvin avelin achung cheh uva kipa thu kahin sei, kipa phat chan cheh tante, kipa e. Welcome address eiseipeh u Golhang Khupmonlal Nakhojang chunga kipa thu kahin sei kit in. Tun abana dingin special number Nungah Joyce Imphal. Hello. Kipa umin hitabang phat pha eipeuva Hatchungnung Yahweh loupina le apachatna ama chang masapen hen lang. Kipa umin muntina sopi u le nao nu le pate tuni chulai a thil program te ho nahin del uva chulai a tahsa damsel a ikimuto khom thei jal uvin, Pa thangvahna peu ten, tuni kin kahin sah ding chule, thong hung loi hen le sia u na le gal. Vahchoi le ngaitah isahpeh u nungah jouse chunga kipa thu kahin sei kit in. Sung uva theme inei jeh lang, chutah le chusanga hoijo le phajo, theme jo a ban nahin sah kit ding jong kahin kineppi e. Abana ding hin felicitation program phat ahitan, hiche phat kilah dingin Education Secretary phat kahin pe e. Amasan hitobang phat pha le phat hoi eipeh pa Yahweh chu loupina chang masapen hen lang. Chule chu tunia kin dinga muntina um, Gambih number 2 a khonga apana hung ho toh, MIC lamkai ho, GSA hin, CYD hin, chutoh Women Department lang ahin. Nangho chung cheh a kakipana amasan kon sei ahi. Chule kei kahile kamin Thenhoi ahin, kei hi Gambih number 2 Youth Education Secretary kapoh ahi. Kei kapoh sunga hi kipana thil tamtah aumin, hiche hi kisei le seisen lou ahin, hiche pat Elohim malsomna tamtah ichang uve ti chu kaga seidoh ahin tin. Chutoh tunia felicitation hitobang kibol kiti jong hi akoima poi jong amu poi. Chutoh eiho MIC sunga jong ga kisei tum le eiho Gambih number 2 te hin iha mu uve na. Hiche jong hi kipana thil khat ahin. Chutoh tuchung tour kahung bol nauva hi apitah a kipa thu khat kaga seinom chu ahi o, i Rabbi pu hin. Tour hi khonga kahin che nauva hi Imphal youth te hi kavangpha uvin, Rabbi pun jong ihung ho hi alung mama in tuchung kakiman nau chu tahsa hile lhagao lang hile kamachal mama uve kati chu kaga seidoh. He o, Rabbi pu koma kipa thu kaga sei kit ahi. Chutoh tuchunga felicitation hung kibol hi Bible exam keuseh ahipon, field chom chom a pachanna, eiho Gambih sunga youth hon abol doh ho, hiche ho chu tun hi loupi tah a lop ding, chutoh felicitate bol ding ti chu ana hi e. Ahile tu hin Bible exam a patna tuni chan a hin jong thil tamtah tah ihung bol doh hi akilang jeh in jong Pa Elohim chu thangvahna kapen ahi. Tua hi prize distribution a chu kalut masangin, tunia kin thempu a eipanpi Rabbi pu thil kipahman ti ding ham, as a token of love, thil neocha khat kape nom un, hiche hi he o, hung kilah peh ding kati. Chule Bible exam December 23 a ina man uva chu, hiche hi Bible exam akibol a prize umlou le, a meaning umlou ahi na. Hiche dinga chu keiho hin ipi ti diu ham tia kana kigel uva chu, eilungset ding toh, eingailu ding hi pate, nute hi, ana, Elohim in eina pehpeh in, hiche dinga chu, thupi tah jong akisei hilou, ahivanga chu ngailutna jal a chu keima kei hung pang nge, kei hung pang nge eitipeh uva. Hichea chu tua hi ken amin meimei kahung phondoh ding. Ajeh chu amaho chunga hi kipa thu hi alom lom a kisei lou le lhinglou ding ahi jeh chun. Last lang ka chairman pu, youth chairman pun kipa thu hung sei ding le lhing mama ding ahivanga. Apodoh, prize podoh ho min chu ken hung seidoh inge. First prize chu 5000 cash a chu, hiche hi Pa Pauboi KPI in eipohdoh peh ahin, khut kabeh peh. Abana second prize, cash prize a 3000 hi Pa Letminlen K Tuikun. Third prize 2000 hi Nu Hekim Mongnelzang. Amaho hi eipoh peh ahin. Chikeu hilouvin cash prize bou iti le memento a jong kei pang nange ti jong ahung um kit un na. Prize jong chu ana hoi mama in hichea memento jouse hi, memento jong hi sagi jen ahin. Hiche jouse hi, Pa Ngamminsat K Tuikun aman abona eipoh peh ding ama chunga jong adei dei kipa thu kasei in ahi. Ale, tua hi prize distribution a chu ana lut uvin tin, tua hi Bible exam a hichea chu hung hi ding ahi. Bible exam a prize eihopdoh peh dingin ja umtah MIC President pu kahung kou in ahi. Amasan memento simdohna kanei ute. Messianic Israel Convention, Gambih number 2. Memento. With our deepest appreciation, we present Pi Nengneilam, wife of Pu Letmangse Kipgen of K Tuikun Village, this award for securing first position in the first Messianic Israel Convention, Gambih number 2 Bible Examination, 2018, on this day, the 10th February 2019. May Yahweh bless you and your family abundantly. Secretary, MIC, Gambih number 2, Youth Department. Chairman, MIC, Gambih number 2, Youth Department. Hello. Langin veo. Abana, second prize, Nu Lamneikim K Tuikun. Abana, third prize, Nu Lamneithem K Tuikun. Pa e, pa e, pa e. Tuchung i felicitation Bible exam ho hi Tuikun te hung ding mat chet ding ahiuve. Hijeh chun Tuikun ho chun khut ha te na ve nai e. Aban hi consolation prize ahin Bible. Chia prize ipi doh peh ding hin Changumtao MIC Vice President Pu. Ahile Vice President Pu chu hung thei lou le, Finance Pu PT Manmasi. Amasapen in Golhangtang Minlun Kipgen, K Tuikun. Anina a, Mu Tinneichong, K Tuikun. Abana Nu Singneiding, K Tuikun. Abana Nu Neithonga, K Tuikun. Consolation prize chaina dingin Pa Kaiminlen, K Tuikun. Kipa um e, finance pu ni na tohpeh thei tai. Tua consolation prize Bible hung kihom ho jong hi a sponsor um ahin, amaho chu hile Golhang Momon, Nungah Ningpi, Imphal Nungah, chule Bebe ahin, khat chu hile Kangpokpi a um Nungah Melody. Amaho hi Nungah Golhang hon kahung kipuidoh kit hi consolation jong chu. Amaho chunga jong avel in kipa thu kaga sei kit in ahi. Chule prize a hi first, second, third ahin, consolation ahin, chinoiya hi kihon special gift tin khat ahin, achi mark amaho hi mark mu sang mama, ahivanga chu amaho sanga chu athem cheh ana um tah jeh a chu consolation chu amiss uvin na. Chi pan damna eipeh a, aban ibol kit le jong amaho hi hin first, second, third akichu theina diuva ta tilkhouna a na. Chi chu kahin bol ahi. Chi eihomdoh peh dingin eiho Gambih number 2 a lamkai pa Thangkhanlal, den peh o. Amasapen in Nu T Esther Mongnelzang, Michael anu. Michael anu kati le Michael anu. Aban hi Mister Lamtinmang, K Tuikun. Ala thei khat ana lahpeh uvo. Abana hi Miss Nemlenhoina, Khojang CC. Aban hi Miss Joyce Touthang, Imphal. Aban Miss Ningjokim Jokim, Nakhojang. Aban hi Miss Momoi Touthang, Imphal. Abana hi Kangpokpi a um Ruth. Hoineithem Ruth. Tua chu kasei ma banga chu eiho Gambih sung hi Pa malsomna ichan nauva louva, lasa them tahtah jong eipeuvin, chua cassette sem thei a jong i um uvin na, chuchu ahile eiho lah a um nungah Joyce, Joy nang chilang hi khatvei hung ding pat no. Chuchu toh chi tua hi aban bana hi memento hung kipe ding hi keiho Gambih youth hon kabol hijeh in chi ho pedoh ding hin, ka chairman pu hoiya na um ham, hung o chilanga, dais langa hung ding o. Hung o chilanga. Chi Joyce atahtah chu aman cassette a release a chu kapeh diu ahin. Ahivangin chilai chu boina themkhat kana nei jeh in ama koma jong kana seiyin. Joy, tu chunga hi nei hetthem din. Ahivang chi changa phat pha phat hoi imu le felicitation ham khat program alen hi tile kapeh thotho ding le kana tiuvin. Ama jong chu khohsa lou helin akhoh poi henge eina tipeh jeh chun ama chung kakipah in kagei vang u jin. Ding kahung sei hin tuhin memento simdohna chu Chongboi in hung nei hen. Messianic Israel Convention Gambih Number 2, Memento. With our deepest appreciation, we present Nungah Joyce Touthang of Bilei Village, Saikul, for successfully bringing out her second gospel motion album, Vansaron Pahoi, on this day, the 10th February 2019, Imphal. May Yahweh bless you and your family abundantly. Secretary MIC Gambih Number 2 Youth Department, Chairman MIC Gambih Number 2 Youth Department. A memento pe pha le hi, akihet ham, ahung lut chet jeng in la. Tua hi new appointment ho phat ahin, tua eiho Gambih sunga um, gollhang fel tah, gollhang Lelen chilang hung ding pe o. Na camera jong kho poi, poi ni hung jeng in full uniform in. Memento simdohna kanei ute. Messianic Israel Convention Gambih Number 2, Memento. With our deepest appreciation, we present Mr. Thanglenlal Vaiphei of B. Aijalon Village, Churachandpur, on being appointed junior reporter at Imphal Free Press on this day, the 10th February 2019, Imphal. May Yahweh bless you and your family abundantly. Secretary MIC Gambih Number 2 Youth Department, Chairman MIC Gambih Number 2 Youth Department. Kipa um e Len, la boi boi toh, ahivanga tuni youth ten hitobang phat pha akibol e ti la het a, la thil boi lai tah ho thil jouse la hung nusia, la hung panpi jeh in nang chunga le avel vel kipa thu kahung gen kit un ahi. Tua, tu hi abana hile, Tangval Khupmuanlal Vaiphei hung dingdoh peh o lam ahi. Memento simlhahna nei. Messianic Israel Convention, Gambih Number 2, Memento. With our deepest appreciation, we present Gollhang Khupmuanlal Vaiphei of Nakhojang Village on being appointed as an assistant teacher, District Council, on this day, the 10th February 2019, Imphal. May Yahweh bless you and your family abundantly. Secretary MIC, Gambih Number 2 Youth Department, Chairman MIC, Gambih Number 2 Youth Department. Aban hile, prize distribution ti ham felicitation a last pen memento hi. Hiche hi keiho a dinga hi api pen ti ham khat ahin, ajeh chu ipi ham tile. Tor khumkhana maicham kiti hi, Tor hi iti dinga kana boldoh ham itile, Mongnelzang a um Golhang Pao Hao jal ahin, ama hin khunga akichotna Tor a hi aman abona sum le pai sponsor eibolpeh ahin, ama la aum theilou jeh chun a insung mi khat Ningpi, nang dingpi o chala ni. Messianic Israel Convention, Gambih number 2. Memento. With our deepest appreciation, we present Mr. Paoho Baite of Mongnelzang Village for his selfless and philanthropic contribution towards the success of Gambih number 2 Youth Tour on this day, the 10th February 2019, Imphal. May Yahweh bless you and your family abundantly. Secretary, MIC Gambih number 2 Youth Department. Chairman, MIC Gambih number 2 Youth Department. Chuchan chu hin tin felicitation program toh prize distribution ho chu sei di tam le jong le, aban ban a kei sanga thusei tin tamtah eiho a dinga tahsa le lhagao langa eitilkhou di tamtah jong um le ngai in chu ho chu ngah le um in. Chu tua keiman phat kahung lo sunga kabol kil ho um le pa min eingaidam un lang, chuchan chu hi kei phat kakipah e. Kipa umtah, prize khopdohna chu Education Secretary a calling nei tan, Bible examination ana kibolna a pachan ahin nei. Nute ho, nachung cheh uva kipa thu kahin sei. A big, big congratulations. Nangho hapan jal a hiche Bible examination chu hung lolhing ahin. Hiche amaho in joh chun ahin sim thei tan, avah chu chun hin simdoh ding kanom in. First prize P Ningneilam. Ama hi 100 marks lah a 90 marks amu ahi. Second le third hi a marks hon akibang in, mi tam jeh chun a submit masasa, achai masasa chu kipe masa ahitan, second a chu P Lamneikim, ama hi 84 marks, third na P Lamneithem, ama hi 84 marks, amani hi marks hon kibang e. Chule consolation prize, P Neikhonga, Tingneichong, Hesing, Pa Kaimilin, Lemlemhoi, amaho jouse jong hi, a marks u hi akikhetna hi neocha cha ahin, athem thei lheh uvin. Hiche marks kipe dungjui hile, ahung masasa chu, iti sei da. Priority, iti sei da amaho chu chanpha kipe u ahitai. Privilege kipe u ti ding ahitai. Hiche prize kisan ho jouse chu cheh uva kipa thu kahin sei e. Tuhin abana phat ahin chal u hitin, tuna phat kilah dingin K Tuikun nute kahin kou e. Kipa umin, nikho, department te makaina noiya, kipana program hin bol in kho hin keima, nute te, Tuikun nute jeng jong, imacha bol thei na jong kanei pouvin, hijeh chun, ahi jeh a kabol thei chun, lam, action lam hi, chun keima hon kabol thei kham kham u, kabol thei chun kipah tah a kahin bol diu ahi, chun ni, nute a kahin phondoh ahi e. Hello. Tuikul nute chunga kipa thu kahin sei kit in, kipa um mama in, chapang ho jeng in jong jou lou, nuten ahin bol jeh in, achunga kakipah dehset e. Tisanga hoi jo le pha jo hoi bol kit in lang, keihon jong program kahin gon kit uva le nahung lam kit teitei diu ahi. Tuhin phat aban ana chal u hitin, thuseina phat hung hi ding ahin, amasapen a GAC, ani channa a C, athum channa a CYD, ali channa a Gambih Chairman. Tuhin amasapen a dingin GAC te phat ana peu hite. GAC. Ahile, tuni function a imansahna Minister a ipanpi u tah, Pu TNS Nathan, Rabbi NIC chule GAC lamkai hung pang ho, Gambih lam, Women Department lamkai ho, Youth Department lamkai ho chule Khutina houbung lamkai jouse, naboncha chunga Pa minin kipa thu kahin sei e. Tuni hi GAC houlima neikou vang uvin, tuchung function a hin keiho hi GAC ho hi puchari langa kalut uvin. Hijeh chun puchari kahi nau tilou dang kaha het behseh in. Puchari lah chun Finance Secretary pa hi sa section kapohsah uvin. Kei kahile alu section. Rabbi pu hile chanam le thing section. Tale, kipa um tah chu. Youth Department RIMS hon, Cha le, cha langa mo eipohpeh uvin amaho nafel tah in na eitohpeh uvin amaho chunga kipa thu kaphong e. RIMS a kona, hiti chu, tuchung kimanchahna themkhat mipi ho het dinga kahin phondoh ahin tin. Tuchunga Gambih number 2 Youth Department in Bible examination ti khat nahin pohdoh u hi convention a dinga lamhil khat nahi le ti kaseidoh nom e. Ajeh chu kagel dan in, tu khovea pat khun ipi gel uvang kahei in, agambih agambih a hin kitepna um hen lang. Top 10 iti diu ham, top 20 iti diu ham chu kilhengdoh hen lang convention level a amaho chu kitep kit u le ti hi kagel e. Hichu keima lunggel kasei hin tin, mipi ahilou le lamkai dang hon phasah ibol diu. Youth Department ho mama hung lamkai uva hichu ahin gon diu hin tin, phante hoi inte ti chu kaseidoh ahi bouve. Hiti tabang Bible examination nahin pohdoh uva, nupi ho tamtah in prize asan hi kagel le kipa um kasa mama jengin. Adeh in Tuikun nupi ho Bible a prize asan u bon kiti jeng nalai seh na tua chu hung lam kit nalai. Bible sim a nunga lai ding hiti chun ana hat u hen lang lam na hiti chun ana them u le tua pate hoi khat cha ana chang lou mai thei le. Lang khat a kagel le ana them lou, ana hat lou na pha joi kati e. Ana them u hen, anunga lai ana hat u hen lang, Bible sim ana hat u hen lang, lam lang hiti hin ana them khau le tua pate ho hi khat cha ana chang lou ti u hiti hi. Kale ti jat kit ahi. Hinla, nupi nunga hichan ihin boldoh hi, Tuikun nupite chunga avel vel in kipa thu. MIC in phudoh lou hi. MIC in phudoh lou. Iphatchompiu hi tamtah simsen nom tai kati nom e. Ajeh chu, Gambih youth ikoi uvin, Gambih youth tour a ache uvin, youth tour sunga chu ipi abol uvem tile deium tah chu public address na, mipi koma thusei, kithem chu uvin. Akithem chu uvin, mipi lah a taona man akithem chu uvin. Mipi lah a lasa akithem chu uvin, training khat ahi ti hi. Hiche hi, youth ho kivaihomna le akivaipohna ahin bol jouseu hi, eiho convention a dinga education lampang khat ahi ti chu kaseidoh nom e. Hichun, MIC phudoh hi thil tamtah iphatchompi tauve ti chu kipa thu avel vel a. Adeh in Gambih number 2 Youth Department chunga lamkai ho hin, member ho jouse chunga avel in kipa thu kaphong kit e. Kipa thusei ding vang chu kahipon hijongle, kakipa behseh jeh a chu kahin phon in tin. Pha seisao kit lang lou langa, kipa thusei diu hi kahin seichai kit le hin. Hichun tuhin, kipat nilhah jong, jan lhah jong, local houbung ho hi phat apeh peh jeng ule, sakhao a soh khat cha kaum lou phat u chun, youth ho, youth department ho hin lopmo ahin sah kha diu ham tia hi, GAC phat hijongle, local houbung min in, youth department ho chu akimanchah diu sum tam hijongle themkhat kapeh nom uvin ho, local houbung, Imphal houbung min in, chairman pu ngen lam, lungsan kei leu chun kipa um inte. Tam hijongle, themkhat, ipi ham khat a namanchah diuvin, hiche hi. Atam hi e, 2000 bou e. GAC ho langa kona isei nom u chu, ka thusei diu sei mamang in chu Puchari a hung kipan doh kahi. Hichan hin chai tange, kakipah e. President Pu, President MIC chunga kipa thu kahin sei kit in, tuhin abana dingin Women Department lang, CWD. Amasapen in, tabang phat pha le tam le, Pa Elohim thangvahna kahin pe masa in. Tunia hi Central Women Department kakhel a hung ding kahi in, chairperson nu chu, neokhat aboina jeh chun. Tunia kahin seinom chu ahile, Gambih number 2 department te hi kakipapi lheh jeng uve nute hon. Tour program ahin, chule Bible examination ho ahin, hiche ho ahin boipi nauva hin. Lamkai ho ha panna jal a lolhinna mu ahi jeh in. Amasapen in lamkai ho chunga kipa thu kahin sei in. Aban le, khanglai chanpi ho jong lamkai hon tabang in panlou jongle, anungjui ho thaset uva ahile lolhing chom lou ding ahi jeh ahin. Anungjui hon jong lamkai ho support jal uvin, aboncha chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni hin Central Women Department te ho hin, amahon achesa patna, ana tohna, thilpha bolna ho, kipapina le, mabana jong, chesanga hoijo le phajo a pan alah kitna diuvin, tamhi jongle, kipaman themkhat kahin gon. Chukit le, Bible exam a lolhinna nei jouse chunga nute phalingin kipa thu kahin phong kit in, chutah le, khanglaite langa lolhinna, service langa lolhinna nei jouse jong, amichang cheh in kipa thilpeh pe jou hijongle, nuten kahin kipa ve ti chu kahin phongdoh hite, keima phat chan chu tan. Tuin phat aban in chal kit u hitin, tua hi thusei phat, CYD langa kon aum ding ahin. Hiche amaho sei masanga kahin hetsah nom ahile, injo executive board a sah peh kiti chu youth ho jouse hi ding tan, Zion nungah gollhang ti chu ana kigin le chu kahin hetsah ahi. Tun CYD te phat kiti. Masan, hitabang phat hoi phat pha eipeu Pau, Pa Yao chu loupina le thangvahna napeu intin. Chutah le sah le lha hung kalsong sopi u le nao nabonchauvin CYD min kajanau salam kahin bol uve. Tuchung Gambih number 2 te natohgun nanoi uva, hitabanga kitilkhouna le kivaipohna te ho a nahung kimasat peh uva, felicitation program te ho nahin gon u hi kahin pahcha mama jeng uve. Ahinvang kipahcha, kahin pahcha vang uvin Central a CYD ten kithopina thei la kanei pouvin, neipi jongle atam e alhom e tilouvin, Chairman pun neihin sanpi uvin lang. Chairman pun lou a le lamkai ho la thei dong khat neihin lapi lou. Tua CYD ten kabol thei na pen u chu chan chu ahite. Avelin CYD te chunga kipa thu kahin sei kit in, tu abana ding hi, injo a Gambih chairman kani ti chu ama hung thei lou phat chun, Gambih langa lamkai khat pen pen. Gambih number 2 lamkai khat pen pen hi. Pate hi. Na kisem o le, keima in ko jeng kati. Tuikun a um Pa Khampu. Kipe le program chu kana vet masat lou jeh in Gambih te hat mun chan chu kahe pouvin chule, Chairman pu min achun jeh a chu Chairman pun kisei nan ti. Ka lunggel hin ama hung thei talou jeh in ken hat mun chu hin lung katin. Kipa umin, tuni nikho a Youth Gambih number 2 te tour program bolna hi chulai MTDC mun a, iti tabang felicitation program mang khom thei dinga, phat pha le phat hoi eipeu a, kihou phat chungnung Yahweh loupina sangpen chang masa hen lang. Hallelujah. Chung thilbol ho hi ga be le. Kipa um thei jingin. Keiho Tuikun, Pu ho. Jing jong ka kipah lheh jingin, hiti tabang program ho hi, mihem hina khat na, recreation ga ti hin tin ka, eima le eima ga kichohalna, kiti ho hi mihem dinga hi, tahsa mihem a hing nalai hiuvin, hiti ho hi, koi mama jeng hin, hiti tabang, MIC in ibol doh thei ho hi, youth te hapanna jal hi kamudoh jin, youth te chungin pathu kahin sei in ahi. Sei ding jong kahepon, kasei ma bangin, Gambih min hung tun jeh a chu hung ding mai mai kahi. Tuni hiti tabang program ho hi youth ten hin macha hin chi jompi uvin lang, panna thei thei a, mihem kiti hi, youth te, chate hi athanom a le, nu le pa ho hi kithanom ahin, youth, nu le pa te hi, chate dinga hinkho hi kimang ahi jeh in, youth ten aphalang ahoilang a, ma nan sot uva le, akoi akoi, Gambih houbung hihen lang Gambih sunga, nupi upa ho hijongle, nangho tohson dinga kium ahi ti hi, kahin seidoh hin tin. Thusei dinga jong kahung kigot lou jeh in sei ding kahepon, keima phat chu chan chu tante, kakipah e. Kiginna imacha umlou, hetsahna imacha umlou a kikou hijongle, kipa thu hin seipeh jiuvin, Pa Khampu K. Tuikun chunga kipa thu kahin sei kit in. Tuhin chu abana dingin, Gambih nute phat. Injo pa chu central langa hin, tua hi Gambih lama hi. Masatah in, hitabang phat pha le phat mantam eipeuva, Pa Elohim Yahweh thangvahna kahin pen ahi. Tuna keima kahung dingdoh lona pentah chu ahile, eiho Gambih number 2 Women Department Chairperson nu, anao sunga boina khohtah anei din ahung thei tapon. Ama khel a dinga secretary nu mu, chu thithem jong ahung kit lou phat in, keiman aphat kahin lom ahi jengin ahi. Kipa umin, Pa lungsetna ichan jal louvin, tuchung youth te, 2018 sunga pat a athilbol u, aton ngai dan u hi, akho kho, ahoubung ahoubung a, ta kichun to uva, tahsa lam le lhagao lam le khantouna ding le machalna dinga pan alah uva, Bible chi, exam competition jeng jong, hita chu, ijakai jouse hin bolna chungchang uva hi, pan phatthei aboh in, boina hahsatna thunoh bou tam um le hela, athilbol u le apanlahna chung uva hita lolhinga tuni nikho a, sa ati a jong hiche YVL exam competition hung kibolna jouse a lolhinna ho chunga kipana program bol thei a hung thei kit jeh in jong, amasatah in youth Gambih number 2 youth department member ho jouse le, ati a lamkai ho jouse, nangho jouse chunga keiman nute department, women department, nute jouse khel in keiman kipa thu kahin, pa thu hoitah, sangtah in kahin phongdoh in ahi e. Chule, hitabanga lungkhat thakhat na kisah nau, na kipumkhat nau hi jeh le, mudoh thei in aumin. Hijeh chun, tuma ban jongle, sanga hoijo le phajo a, youth ten, tabanga chu pan nahin lah kit uva, nute chang ahilouleh, eiho Gambih nu, nute sung jeng jong, hita chu pan kalah theina diuvin, nangho jong hapan a napan theina diuvin, keima alhachom pen jeng jongle, nute department te khel la chu keiman kakipah uve tia jong imacha thilpeh, thilhoi jong kape diu pouvin, hijeng jongle, nuten kakipana vetsahna, thum themkhat hijeng jongle, ala thei dol khat in, kipa vetsahna in lahpeh leu chun kati uve. Injo chu, Gambih Youth ho in prize ahin hom u ahin, tuchun Gambih Youth ho joh prize nan lepi kit un le, nachung uva kipa thu kahin sei kit in. Ipi jeh a houlimna hichan chun ahi intin, tuhin abana dingin injo in kisei, youth te lasah phat chu, youth te jouse langa hung kaldoh cheh uvo. Abang. Youth ho jouse hi ding ahi. CYD teni jong chun hung jao thei ahi. Phatchai la ngaitah eisahpeh u, youth te chunga kipa thu kahin sei kit in. Hitabanga la nasah thei uva ahile, abanban teng jongle program te nasah kit diu ahin. Tuhin special number akitin ahinla, kikhelna themkhat ahung umin. La akop ma chi kop di chu ahoi thei lou jeh chun, chuti kah a chun tour program, tour report, Secretary GYD number 2 a kona ngai ju hite. Hello, hello. Amasatah in, tuni nikho a, hiche lai mun a, felicitation program, Thanksgiving and felicitation program mang thei dinga, damna eipeuva, isempau, Elohim Yahweh chu loupina chang inte hen lang. Tua ken phat mun kahin lahna hi, tour report, kum masa 2018 a pat a tour kong chenauva kakimanchah dan ho report pehna kahin nei ding hintin. Hiche kahin peh masang ahin, kaseikhel hung maithei hintin, so kaseikhel hung ma hia jongle mipite hon neina ngaithem diuvin, amasatah in kahung taovin ahi. Hiche tour report kahin peh masangin, tunia hiche lai Gambih number 2 Youth Department ten, hiche program kahin gonnauva, Gambih sunga nute pate, khanglaite ahin, starting le GSC ho ahin, CWD ho ahin, GWD ho ahin, Gambih pate ho ahin, naboncha chunguva hitia hiche chate hon program kahin gonnauva neihin lhatpeh uva hiche program lolhing tah a neikoi sahpeh thei jiuvin nachung cheh uva kipa thu kahin phong uvin ahi. Tun keiman tour report chu hin pe tang kate. 20 July 2018 nikho a chun amasapen in tour hi Kangpokpi kho in ana kiche in, hiche Kangpokpi tour ana kichena ahin Gambih sunga akho kho a khanglai ho ahung uvin, hichea chun Kangpokpi tour ahin mi 14, akoma khanglaite mi 14 ana kisuto in, hiche Kangpokpi tour a keihon sum le pai kana expenditure ho chu kana suhmang ho ti ding tin, kana manchah dan ho chu, kasuhmang jat ho chu ahile, 2260 kana suhmang uvin ahi. Aban kit a, date 10 August 2018 nikho ahin, a second channa, ani channa tour hi Mongneljang in kana che uvin ahin. Hiche nikho ahin Mongneljang tour kachenauva hin akho kho a khanglai ahung ho hi mi 21 kana kisuto uvin ahi. Hichea Mongneljang tour a keiho youth hon expenditure, sum kana suhmang jat u chu ahile, 3260 kana suhmang uvin ahi. Aban kit a thum channa in, date 10 September 2018 nikho hin athum vei channa tour chu K Tuikun in ana kiche in, hichea hin jong khanglaite hi mi 34, 34 ana kisuto in, hichea chun Kangchup Tuikun a chun tour ana kiche in ahi. Hichea tour ana kichena hin khanglaiten department in sum ana kisumang jat chu ahile 3220 ana kisumang in ahi. Aban kit a, ali channa in, date 12 October 2018 nikho in, ali vei channa tour chu Nakhojang kho in ana kiche in, hiche Nakhojang a tour ana kichena chun akho kho a khanglaite seh seh mi 43 ana kisuto in ahi. Hichea tour, Nakhojang tour kichena ahin, dangka 4190 ana kisumang in ahi. Aban kit a, achaina, anga vei channa hi, Date 10 February 2019 nikho hin Imphal a ana kiche in, hichea hin khanglaite mi 18, 18 ana kisuto in, hichea hin khanglaiten ana kisumang jat chu ahile 2030 ana kisumang in ahi. Hichea hin sum ana kisumang jat hi abona hi ihin gop khom a, tour program kahin bolnauva sum kahin sumang jat u hi ahile agom a hin 11,760 kana sumang e. Hiche hi kahin seilona, expenditure ho kahin seilona ho chu, hiche hi keiho ga kimanchah nau sum le pai ho hi kahin hetsah u ahin, ajeh chu keiho khanglaite hi source of income jong kanei pouvin, hitia sum hijat jat hi ana kisumangna ajeh keiuvin, hinla keiman hiche chungchang thu hi themkhat in sei inge kating. Bang phat umtah in annual meeting akinei a, Kangchup Tuikun a sub center a ana kineina chun, hiche agenda hung kipodoh in, hung chungchon in hiti chun khanglaiten hoitah in part ahin kila in hiche agenda resolution kana podoh u chu kahin chepi uvin. Hichea hin kipa umtah in, ihetsah sa jong la phon nahin nei inge kating. Mongneljang a um gollhang Paohao ama in hitia tour nachena jouseuva khanglaite che le vale na ho expenditure ken kapodoh thei tia aman kipehna ahung nei in, hichea chun ama jal a hitia hi tour hi hung kisuccess ahi ti hi ga phongdoh nom in. Tale, hitia tulai khang a hitia mi aga kipedoh thei ti ho jong hi igel a le mi hi akimu jong kimu jou tapon. Ajeh chu tulai eiho khang a hi sopi khat le khat, isopi le isopi chunga jong cheng khat cheng ni kipai nom lou khang ahitan. Hinla ama in asabat chanpi khanglaite ho, aloi le gol anaote ho, hitia Pa thudol a kimanchahna dinga asum le pai ho icha lou hela hitia kipehdohna ahin nei jeh in ahin, hiche tour ho jong hi hung kilolhing in, hiche jeh in ahin ama hi, ama le insung mite ho jouse Pa in phattheiboh hen lang. Achutah le hitia aman sum le pai ahin sendoh sangin asang aja in Pa Yahweh in phattheiboh hen. Chutah le hitia khanglaite hin phatchomna lhagao lang hen lang, tahsa lang hen lang, ipi lang pang hijongle khantouna tamtah kinei e ti jong chu kaga phongdoh nom kit in. Phon ding chu atam in ka file a hin, phon ding hi atam atam ahin. Ajeh chu khonga nei kichotna ahin, phon ding hi ajat jat, sei ding ajat jat aum in. Kipana thu seina ding jat jat aum in, tamtah aum in. Hinla phat hi hung kimano, phat hi hung kisang jep tauvin ti ding jeng in, chungchona phat hi hinla sao le koima cha mu nom nom kichang ji pon, chungchona thusei thema jong chu kihilou jeh in chun, hichan a chu hin chai tang kating. Hiche tour report kahin bolna hin, phat kahin lahna hin, kasei khel, kasei val, report kapeh hai, kapeh khel um ahi a le mipite toh, mipite le Pa henga ngaidamna kahin kithum in, hiche chu keima phat chan tante, kakipah e. Gambih number 2 Youth ten tour program ana kibolna sunga, mipi het dinga apachacha na, mipi het dinga kilom sese eihin hetsah uva, Secretary pa chunga jong kipa thu kahin sei kit in, tiginna imacha kipe lou hijongle, injo a Bible exam a first, second, third eilahpi ho nute chu lungset tah in eina kiginpi uvin lang. Ajeh chu 100 marks lah a 90, 80 above mu kiti chu meithu ahi tapon. Hiche jeh chun hiche muna dinga chu ichan geiya amahon kigotna ana nei uva, ipi ti ana sim uva hichan chu amu ham ti chu mipite hon jong ihet nom diu katahsan in. Hiche jeh chun amasapen in first eilahpi u Pi Ningneilam, ama phat kahin pe e. uva alhacham pen, hinglel pen, chule inte lah a dinga jong, keiho, keikum pen, inte lah a dinga jong, keiho akum tam pen kahin, kalungsung jong amol lheh in tan. Ahinla, chate, tute thilgon ho kangaito le, kei jong kathanom kit in, ahinla, Pa lungsetna le ngailutna eipeh jal in, lei le kam lhoubute eipehna chun keiman jong hitichun thei kham kham in kamangchan, kaga sim thu dan ga kisei le, hita hi, Judge toh Joshua hi vel thum hi hoitah in kasim in, oltah in vel thum hi hoitah in kasim kha in. Achubana chun keiman kalungthim a kagel in, Paulten dong dong hung kidong di don non tin kalung in kagel kit in, chapang lekha sim bangin kajo le kapan, kajo le kapan in ta chu avel vel a kasim jeng. Question answer ho bang ho hi vel option ki thu ahi jeh chun, apheng jeng a hi, kaloite ho vang chun hiti chun amahon lekha in Paulten akijih doh in, kei vang chu jih ding jong ha kijih thei behseh talou, ikhut ho jong ha cha mo tin ta, jih jong ijih in Paulten ngen kihisah lekha jouse chu jih dinga chu paper chu ijat ham hung lut ahi ta jeh chun kei chun mingol lekha sim ti dam, chapang lekha sim ti dam, abul a pat na chu avel, kapat na avel na, kapat na ta chu kasim ding. Chu hitabang na dinmun a kasim ahile, kei jong hi, themkhat kahetna chu neokhat vang hung um e ti jong katahsan in. Chule chapang ho, chate jing jong chun, eiseipeh uvin. Hiti chun, asim a nasim phat a le, hoilai a hung kidoh ding kihen, nasim kha chang a chu, ahung kiseidoh. Hita chu, question, option ahung kipeh teng le, nasim kha nalai chu, nageldoh jeng ding ahi ti hi. Keiman jong experience kana neina khat ana um in. Eiho houbung in jong, hiti chun, sese hin, hiti chun, ana bol jin, kum khat sunga jong chun quiz program kana bol jiuvin. Kei jong chun, kana sim jin, question ahung sim teng le, hitabang, tua kasei bang dinmun a chu, kana um, kana het, kana bol kha sah ahi jeh chun kei jong. Hiti chun, tuchung vang kibol jong le, iti jong le, first, second vang chu kana kitahsan pon. Ahin vang, keima hin Bible hi, keiho khosung a kabol uva chu, kaloi kagol ten Bible hi asan san jeng u. Kei hin sang thei lou. Bible mu jou louva kana um. Bible ikham kham a, ithei kham kham a, kisim sim jeng a Bible beh mu le hila ka um tin kei jong ha sim a, kana sim in keiho houbung a chun. Hijeh a chun, kei jong kum khat sunga exam thum vei kabol u chu. Abonchan, athum vei chan a first kala in. Ahinla kum lhun a chun vangset umtah in Bible prize kum ahi kit in. Still kum khat in kipa man in. Chong chu kakipah thu a thil chu ipi ahipon ahivanga hetna kanei chu loupi kasan. Tu chunga chate, jute kahin bol a chu, first, second kiti ho vang chu kamang a jong kana mat phat lou. Tu chung beh vang Bible kisang te in titi bol a, ana kibol a. Vangphat umtah kaleng tou kit in. Ho chu kaleng tou kit in. Tichun memento a sum, paisa ho asang lang lang kana chu kha kit in. Langkhat na vangpha kakisan, langkhat na Bible chun eikal khup lele jeng in. Kangaito. Chuchu hin kaga sim dan chu. Hichan gei dinmun a chu jan jong le, itam khat a ka imut thei lou. Tin jong le kathodoh jeh a ta chu. Hitan kavah a ta chu kasim jeng hi. Hichan gei a chu pon kala jeh a hiche dinmun a hi lolhinna sangpen kapan hi ti kaga seidoh nom hi. Kakipah e. Preparation ahin bol dan chomlam tah a hoitah in seipeh u Pi Nini lam chunga kipa thu kahin sei kit in. Chutah le chua kona kasei nom chu Bible exam asim a chun thum vei hi hoiten ka cover e tin, chutabang chun tua class 10 le 12 pi di ho jong thum vei kati poi, ni vei hijongle ka cover uva ahile ama tobanga chu first a nahung lendoh teitei diu ahi ti kahin sei nom e. Abanin phat kilah dingin Pi Lamneikim. Lamkai, houbung lamkai ho, youth department ho, nu le pa, ahung kikhom ho jouse chun amasan nabonchauvin shalom kahin bol e. Mi lung kiphat lou kihin, mi lah a ding talou kihin. Mi lung kiphat jongle, ipi kithing in, ilung a igel jouse jong hi abang hi. Kagel jouse jong chu kahaimin jeng in hinla, tuchung youth ten, Gambih number 2 youth department hon ahin gon, hiche Bible exam a kigotna te seidoh thei dinga phat hin peh chu in ken jong, kakibolna khamkham chu hin sei in kati. Hinla kei hi kakigo poi, ti jongle chun themkhat chu kadih poi, pa lungset dan in, kum 2013 kum chun Joshua sung hi ahile, All Manipur a Unit Christian Church sepai sunga hin first khat vei kala la in, Joshua sung hi kasim khapon. Chule akigotna kipat a jong hin kei hin Bible hi ha sim ngai ahin, isim lou le hin kila lou ding ahi ti chu kana ginchat hin hinla, keiho tu Tuiphum MIC sunga hi, chulai Gambih number 2 youth department ho kon kipat masang hin quiz program hi themkhat ana bol uvin. Chuin Joshua sung pa in adong uvin. Ahile chua hi kei hin kasei, sese hin, Leokim nang hi pang in nang Bible nahet thei e ti. Chua hi, kei hi, chua dinga jong chu kakigot lou lai ahi. Akidong ding ho Bible bon kisim lou a iti, ti het ham, Joshua sung pa hi le khat vei kana simsa, first kana lahsa hi a chu chu. Ima ja hin, chua kidong mama ho chu kidong ding ahi, ti chu kei jong katha hung nom kit in Sabbath ni hi keiho, tuitun MIC ho, pung 2 a kikhom kahiuvin. Pung 2 masang chun Sabbath, kikhop masang chun notebook toh pen khat hi kaladoh in, kaginchatna lai lai kajihdoh in hitia chu kasim. Akitna Sunday ahung hi phat chun Sunday ni sung khat hiti chun kasimdoh in. Kimjon jong hin, Leokim naha sim pa le. Kei sanga nanu ho naha sim chu ve kati. Ti chu hitia chu kahung kigotna kajihdoh ho chu, ga kisei kit le aum talou, pa khai um laiya, quiz program ho ana kibol ti, hiti chu ama Bible che dan hi chulai hi hung inte ti dan ho chu kana phatchompi thei in, ama a kona, ama thilbol a kona jong chu iti asei ham. Ama thilbolna a kona jong chu kasei, kalunggel, kaseidoh thei in, phatchomna ka ti hin tin, aum talou ama chungin jong kajan le in, ama jong um ta hih jong le ama jan le jong kahin phongdoh tin, Sabbath sun khat le Sunday ni sun khat kakigo e ti chu kahin hetsah e, kakipah e, chan chan chan. Injo a hung masa nu chun aphat nei sunsun a ahin sim ji. Tua nu chun Sabbath ni khat le jan khat ahin sim. Adan hi ama hi a memory hi tulai ho memory card tabang ahi dan e. Chomcha khat kah a chu jat ahet thei le. Tuhin abana phat lo dingin third eilahpeh u Pi Laminthem. Ama phat kahin pe. Amasapen tah in tuni phat pha le damna eipeuva Elohim Yahweh chu thangvah in masapen hen lang. Ken kan sei ti hile, amasa a hung ding teni toh kikhe deh ding ahin. Katina pen chu tu chunga gampi ahi, youth ten ahin gon hiche Bible competition hi. Nidanga local dunga kitetna nom ji ho bang hin, phat long kana pe man hih in. Ajeh chu, keima hin a, toh chom tile, school langa toh mun kanei jeh hin, date 15 a hin result na a uvin. Hiche langa chu kaboi le, Bible hi simna manphat kana nei hin, chubana insunga mopohna nei hi toh. Ahina bang tah in phat chu ana kipe jou hin. Exam hung kichai, result hung kiphon jou hin, hapta khat tabang phat um hin. Hiche a chun sim thei le sim mo in khatvei vang hi kana sim tha in kei lunggel a hile. Nupite local a jong mopohna kinei jeh in, youth te thanopna ding ahilou le tilkhouna in eima jong pan ga kila inte ti ahi kahung ahin. Kahung ni uva, exam kibol chai hin keiman ka mark score hi kaven hile 85 tabang hi kakikot da in. Kamu sangin mark khat le na lom in. Ahin chea kagel ahin. First hin kei lunggel a hi 97 to 98 ti ho hi score abol a hile, keiho chu consolation a jong chance kanei tapoi ti hi, keima lunggel hin. Ahin result hung uvin hile, amasa chun second eimu sah uvin. Ahile abanin third eimu uvin ka result hin ni hung kikhel kit in. Hichea kaga seinom hile, kakigong poi vang chu kiti pon tin vel khat chu kana sim tha in. Ahin keiman kaga seinom chu hile. Tunia, chulai muna hung kikhel, hung kikhom youth te ho, ahilou le participant hon. Competition a kigot nau hi, kei gel don toh pah le ken third kaga la thei ahile kigot nau hi, ava ti kaga phongdoh nom in ahi. Tunia keiman, hichulai muna third kahin lah na hin. Thil dang dang hilou ahile, khantouna lam dol, imacha lam ahilou. Kihe hi jongle, akham kham a hichulai, youth te ho in nahin gon nauva, pan kahin lah nauva hin, keima in hiche, pachanna kanei hi keima jal hi poi, Pa'n eipanpi jal hi ti chu kaga phongdoh nom hi keima phat le chan chu hitai ti kakipah e. Phat mana tah tah in lahpeh u, first, second, third, eihin lahpeh ho chunga kipa thu kahin seiyin. Amaho kona mudoh thei chu ahile, no gain, no pain, no success ti chu ahin na. Ti chu, themjil lai ngan hiuvin kihet cheh ute ti chu kahin seidoh nom in. Tuhin abana dingin special number Nungah Tingneo. Nungah Tingneo Nakhojang. Pa loupina dingin, ka pa Nathan in asem jouse asah, michingte sujahcha sahna dingin ti ding sang. Soi le ngai tah isahpeh u nungah tineu chunga kipa thu kahin sei kit in. Tuhin program aban ana chal u hitin, phat ong akiti in, chua hi nu le pa ti hihen lang, nungah gollhang hijongle, chapang hijongle, ahoulim nom chan, phat vang sot lou ding. Ahoulim nom chan dingin phat akihong e. Kipa um a, tuni phat pha eipe, Pa loupina chang hen lang. Tuni ken kahung sei nom chu ahile, tabang hun pha, kin, Gambih number 2 ten ahung bol hi. Tabang phat pha hi, ipi dia amu thei lou, apang thei lou tampi tah um in tin hijongle. Kahet thei lou. Kagen ni jouse le het min sa i vai. Kahung gen nom chu ahile. As bang pao le ka to. Keiho nungah lai uva kiti le, keiho, bang khat lai u khan. Chutabang hi, ilunggel a jong pot thei lou. Bang titi le, Bible quiz kiti, Bible competition kiti ho. Hi ana kibol kha lou, kibol kha lou kha mo o. Ana kibol kha lou hi. Tulai khangthah hon hung bol hi. I feel very proud, mi ga het dinga jong, het thei khat. Mi sei thei khat na ki um ta, kipa um mama in a. Chule, pan na hung la ho. La sa them le tampi um ta o. Ahivang ka lunglhai louna khat ga sei leng. Youth hon thil na bol u hi a. Prize hung la hi ka vet na le nupi keuseh. Nungah khat cha, gollhang khat cha. Prize mu um lou, chi vang hi dei um lou hi a. Aban tah le na hung gon, na hung bol kit ta u le vang. Nupi ho hi a, upa ho, na khel got teitei diu, ajeh chu youth hon thil kibol hi a, nupi upa dinga thil kibol hilou hi. Amaho hi khelna dinga hi pan la soh kei dinga ka hung tem hi. Chule, chi sanga hoi jo a, kibol kit theina diu a, kei, individual a, ka kipa jeh a, thilpeh neokhat ka nei nom a, youth lamkai te khat penpen hile. Kipa na. Kan te. Nu Titing Nakhojang. Tilkhouna toh kipa thuseina le thilpehna nei nei jeh uvin nachunga kipa thu kahin sei kit e. Tun jong koitabang ahoulim nom um ahile phat aum nalai e. Houlim nom lou, thilpeh nom um jongle. Ahoulim nom lou, thilpeh seh seh, pe nom um jongle, kilem e. Umlou hitale kilom in, ipi hijongle acheina lam chu ininga la lou jong hi mi thei intin. Tua hi maicham kin hung kipan deh hitan. Hiche masanga kahin hetsah nom chu hiche kin kichai teng le hin refreshment um ding ahi ti chu kahin hetsah in. Chutah le tu hin, maicham kin kilo dingin Rabbi Pu kouna kahin nei e. Rabbi Pu masangin themkhat arrangement gabol u hite. Lamkai ho. Le, kipa umin. Ale, kipa umin. Leiset boi hen lang, asan tam jongle, Pa lungsetna chan kit uva tunia, Gambih Youth Department, Gambih number 2 in ahin gon, Thanksgiving le kipa thuseina, felicitation ahin gon nauva hung kalsong jouse, ka lamkai chan khompi ho hihen lang, chuteng le akhu akhu hung kalsong ho hihen lang, ahi deh in tu chunga kipana, kipa man mu ho hijongle, nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin sei nom in ahi e. Hichun thil ho jouse vet ding ahile, tuni hin Gambih number 2 Youth Department in eikou khom uva, ihung khom nauva hin nom jong anom in, hitobang a hin kum 1000 lenggam hi a som e sa eikou khom ni teng ule iti anop tadem ti hi nalungthim un tunin gagel khom cheh leu chun, ilungmit uva kilang jeng ding ahin, anop ding dan dan chu. Chuteng le tunia hi Torah hasim a, Bible hasim ho jousen tuna kipaman asan u ahin, asim lou changin kimu lou ahin. Tuni hin ahi deh deh chun first, second, third la ho hi kaga hisap peh ahile, success kiti hi lolhinna kiti hi gentheina ho ga ahin. Gentheina louvin lolhinna aumpon, lolhinna kiti hi min gentheina tamtah ahin thoh jou le lolhinna amu ahin. Hijeh chun thil jouse a hin first kiti hi athupi mama jengin. Hichea first hung dingdoh ding kiti hi maimai thu hilou ding ahin, akigong lou sei in amauvin. Phatah cha a, iki prepare lou ahile, icho kinei lou ahin, tunia hi nangho jal a hi, Gambih Youth Department hon lolhinna maicham asem u ahi ti kahen. Hijeh in kakipah behseh jengin, Pa kathangvah in ahi. Hijeh chun ipi le, tuni hin maicham kin ahin, phat sot lah lou ding katin, ipi hile tuni hin som par kabol ding ho jong, alou lam teng le hung doh uvin lang. Ipi hile hiche masanga chun tunin Youth Department hon adei dungjui uvin maicham ati jeh uvin hiche maicham chu semkhomna ana nei hitiuvin. Dan bu nina Deuteronomy bung 30, chang 20 a hin, hin simdoh inge kati. Yahweh na Elohim ngailun lang, athusei ogin ngaiyin. Chule chah jing jeng le chun aphai. Ijeh inem itile hiche hi nang dinga hinna le hin nikho sotna ahin. Chuti henlang hile, Yahweh in napu napate Abraham, Isaac chule Jacob henga akihahsel a, amaho peh dinga aseisa gamsunga khu nachen thei teitei ding bou ahi ati. Athuneipan ibon uva dingin phattheiboh hen lang. Hiche ipi jeh a tunin ang uva kasimdoh ham iti ahile, Yahweh ogin ngaina kiti hi athupi pen ahin. Eisempau ogin ngai kiti hi leiset chunga Prime Minister ogin sanga jong thupi jo ahin. Leiset vaipo dictator thingnoi mi ogin ngai sanga jong Yahweh ogin ngai kiti hi ipu gam ipa gam, ana chul tasa tundoh kit theina dinga alampi phapen chu ahin. Tunia hi, phatai ngaito diuva ding kasah pen tah chu ahile, tuni hin Gambih sunga hi, chate akipanau hin, Gambih lamkai ho, nei toimo kati le, gang nu mo sa hi uvin lang, Chairman, Secretary, tunia hi nangho loupina ni ahin, ajeh chu chate hon hichan geiya loupina eiboldoh pi tauva ahile, Gambih eiho in jong ikipapi uva, phat ho eipeh ho hi kipah thanom tah a lo dinga akigel lhah diu chu kana dei pet ahin. Jongle keiho jouse hi mihem ilolhing jing, ilolhing jou jing pouvin. Ipi le tunia hi Gambih sunga dinga hi Gambih number 2 te hon, number 2 te lah a jong Youth Department hon aboldoh ho hi vetjui thei tahtah ahin boldoh tauvin. Welcome speech abol u hihen lang, conduct abol u hihen lang, alasah dan u hihen lang, atao dan ho hijongle, Gambih number 2 hi a progress mama jeng louvin, kakipah in youth tour abol u hi alolhinpi mama uve ti hi tuni mipi anga kaseidoh nom in ahi. Hiche hi kana tup pen le, hiche ahi ding chan geiya hi kana kinepna, kana vision pen u chu ahin. Hiche tobang gon chan hin chate hung chon thei tauvin, kakipah in. Pa kathangvah kit in ahi. Jan hi chun kaga ngaito ahile, nungah chapang ho jeng cha jong, min taona, taona an sei uva ahile, jam talou hitau chu. Jam louvin, kipah thanom tah a lamkai in asei pa chu taona mang ding uva asei uva le tao le. Hiche chu kaga ngaito ahile, tulai Messianic te chu hitapouve. Lhagao a ding Messianic hithei tauve ti kamun, hiche jeh in Pa kathangvah kit in ahi. Hijeh chun houbung sung uva hin, hitobang dinmun hi upgrade kibol thei cheh to tauvin. Tuni hin, chaten 2018-19 sunga dinga atu kum kha nau. Chuteng le kipaman hopdoh theina, phat ahi, GSU jong min ma, min pha thei uva. Nute ho jong namin pha thei uva, Central Youth Department ho jong namin pha thei ho hi. Hiche vetjui thei lom tah nahi tauve ti hi chate kapachat uvin. Kakipapi uvin, nangho jal in Pa avel in kathangvah kit in ahi. Hijeh chun tunin jan lhan kasei in formal dress in kivon soh kei diu. Ipi pi le, nu le pa te ho jouse hi boi nahon nana lem diu. Kipa me he nu he pa ni hung pi jal uvin nati diu ti hi kana seipi uvin, nabol lou vang kanamu tapoi. Ipi hile tuni nikho hi, i Gambih sung uva hi chaten abol ho jouse i support pi uva, kangaito teng a kipana pen hi. I Gambih sung jong ti lang kati, MIC sunga i tam tauvin, thil jong toh jong anom mama kasai. Loupi kasai. Na, kakipah mama jeng e. Ajeh chu chaten kibol ahile, sum adol kal ding ti chu ahin, pate ho jousen, nei jeh a pe u ahipoi, aphal jeh uva pe u. Hijeh chun, first prize, donate hin bol ho, second prize hin tohdoh ho, third prize hin tohdoh ho, hihen lang consolation a dinga hin tohdoh, memento dinga hin tohdoh ho, jouse ngaito ahile, anei jeh uva aphaldoh hilouvin, aphal jeh uva aphaldoh jo ahi. Pedoh kiti hi, tuni i gamsung uva hin kakipana pen hi, hiche ahi. Pa kathangvah ding ding na pen hi, tunia hi, hitobang dinmun inei jeh uva kakipana pen chu ahi. Hijeh in chate ho jong, tour hi ha bol nabol be, nijang la kasei ma bang golin, Silsi lang program jong pon be hitiuvin, Silsi lang jong ipi ti, iche diu ham ti jong hi, a main target chu hisah ding hitiuvin. Hilanga chun, ilut thei uva ahile, athusei ding kei toh um e. MIC lut uvin, lut pouvin ti thu hilouvin, lhagao gam dol a mi khat chu iga vil teng ahile, kasei chu hiding in ahi. Halbung ka gavil a ZYO na kibol laiyin, adang chu akibol pon. Kei chu alamkai kahin, kaga lamkai a, kaga che ahile, chilai tah dinga chu, ipi ham ti ahile, ngailutna chu ana um in, kakilhon khompi ho, naote jouse chu kagol hop tu chan a, in in a kalhunsah a. Chuche chu, nalhun nau in chuche chu maicham nahin sem diu ahi, ti hi. Abona, kavailhah soh kei a, ti chu, houbung lamkai ho koma kalhun ji ahi. Ahile, chuche chu ipi bol uvem tia, acham lou hi a maicham ahin sem tauvin, he neo ho loi koi koi hi, mo chan kasumil thei ji pouvin. Hitia chu abol Sabbath kha kaman seh seh ji uva Sunday nikho Thalbung te toh kikhen kal, kikhen ding chu thisuh liu uva hung um ahi. Hitobang a mun tina tour hung kibol ahile, mi tamtah chun phatchompina ahin nei mama u ahin. Tu chunga jong hi nahon jong tour nahin bol ho hi. Mi tamtah dinga phatchomna ahin, kei jeng dinga jong phatchomna ahin, kamu tan. Katao kha chu kamu tan. Genthei tamtah kathohna ga jong kamu in, janhia chate numei ho, dih ho chu taona aman ho chu kangaito a, amaho sanga kakipah jo in. Hitobanga chapha inei tah jeh uvin Pa loupina chang hen lang. Chuteng le tunin Gambih sunga chu department ho jong kapachat tauve. Chairman pa hin, atohkhompi ho changse uvin, nasei ho nabol ho jouse, na confidence thei mama tauvin, kipahpi um kasa mama tauvin. Hijeh chun sanga hoijo, phajo, thusei lam hihen lang, maicham bol ding dan hihen lang, ipi jong iki training u ahin, kei jong hin, ka experience na kona kabol doh thu ahiuvin. Hijeh thil ho jouse hi, tunia nahon jong hiche experience nahin nei uva nahi teng uva ahile, igamsung jong hung khangtou intin, Gambih number 1 jong hung khangtou intin, number 3 lang jong hung khangtou ding ahi. Hijeh in mun pa chu, eihon isemdoh cheh diu ahi. Hijeh chun i Bible in asei ma bang bul in, Yahweh nalung ngailun lang, athusei ogin ngai jin, ti hi, ogin ngai kiti hi, tunin avel in geldoh kit hitiuvin. Tuna ibol diu, itoh diu chengse, Yahweh ogin ahi tia imit lou uva, ichepi lou ding uva ahile, eiho dinga jong chu ma kimu lhom ding ahi. Hijeh chun kasopite ho, jana jun hon, tu phatchompi dan ho asei uva chun, mi tamtah chun, aphatchompi nau chu phunglhil hel uvin. Hiche lah a chun kakipana pen pa chu, Gambih Youth lamkai ho lah a khat pa chu kapachat pen in, Gambih Secretary pun asei ho jouse chu atah jong ahin, khamna peh a nakibol nai, lai ho aum chan ho jouse chu, keima le keima phatchomna kibol ahin, ti ho chu aseiyin, chu ho jouse ngaito teng a hitobang testimony nei soh kei teng uva ahile, pha ding ahi. Neilou kiti lhagao lama dinga ihahsat nau ding pen chu ahi. Pate ho jong testimony nei pe ding gu nai. Dinmun chu ahin, tuni igamsung u hi, kasopite ho, kikhelsah ute. Changes hina ding ahin, eima hi kikhel lou uva ahile, kikhelna chun eipuilut lou diu ahi jeh in, tuni hin, i Gambih sung uva hin kikhelna lentah hung um in, chuteng le 2020 lang teng jongle, khoppi lamto ding te hi kit uvin, host bol ding te Gambih number 2 ahiuvin, Gambih number 2 te lah a chu K Tuikun te ahiu ahin, K Tuikun ten tuna kipaman na potdoh jat kho sese u hi kakipah mama jengin. Hitia hi Bible sim jong angaijin, imalam jouse a hi first na hung hi jing uva. Maicham thim lam hihen lang, lamkai jen lam hihen lang, lamkai te kitho thei lam hihen lang, soma khat pi lam hihen lang, ipi lam jouse a hi first division hinte jing uvin lang. I gamsung u hi nangho kona kikhelsah tei ding hin go uvin ti hi. Kangsup te kipaman na potdoh jal uvin kipa thu a chan chu kahin seidoh hihen lang. Hijeh chun leiset a hin lolhinna ti hi nangho a hin akimudoh mama jengin. Kei jong kathangsetpi mama jiuvin, imasa sanglou te, houbung te ho ding chun, tuni nangho vetjui thei tah dinmun chu ahin, atamjon seuvin kati a hapna le ve, amaho se ase na pu ve, atiuvin. Apu lou le min a Bible ha sim a sim a chu na, corruption pang thei lou ahi jeh chun, amahon ina jouse chu first, second, third gei a, consolation gei a, akipoh lou kei diu masa na tauva ahi. I thangset diu, i thangsetpi diu ham tile, akit lam tel kihou bul ha bul a kibol diu ti hi, i thangtom cheh ding uva hi, i kihou ngai. Hiche ahi thei ding ahile. Kovai lam ding jongle, tukum a chom ho sese na kipoh ahin, kum kit lam ding le Imphal te sese na poh ding ahin. Na um dan chu kati, ha sim a sim a, koi ham, houbung te khat hung hi mai thei, Kangpokpi te hung hi mai thei, Naga te hung hi mai thei. Hijeh a kipaman hi, i san ding uva, ha thei a i thei diu ahi. Abi mun chu ha del a i del diu ahi ti hi, tunin. Eiho Gambih sunga hin, kitepna lentah umin, aphatna langa kitep pau hi, ding um kasa ahi. Hijeh chun, Gambih Youth Department hon, nisanga len diu a, nan bol diu a pha intin. Kovai lam ding le, eiho Gambih seh seh nan bol jong kipa um cheh intin, nahung gon dan dan chu hintin, ahin kin kadei dan vang chu le. Apumpia dingin gong thei lang, CYD hon tu thei hen lang, hiche kipaman thom tah in kibol thei kit le, chu phacheh ding ahi. A Gambih Youth jong chu nabol chu phacheh kit tho ahi. Ipi le Gambih a jong um pha kasan, apumpia khat vei um ding jong pha kasan. Ajeh chu, chu ho jouse kitetna ahi jeh chun, aphatna lam a kitetna ngan ahi jeh chun, chu ho jouse kakipapi soh kei e. Hijeh chun, kei vang, lhagao a i dinmun kavet ding ahile, kakipana pen chu ipi ham itile taohat, nute um tan, nute, Women Department ho jong ahung kipuidoh uva ahile, abol pen u chu ipi ham itile taona ahi, amaho taona jal a hi chate jong khangdoh thei a, GSC jong galjou a ikoi thei u ahi, hijeh chun CWD ho jong kipa thu seilou ahi thei poi. Mi jousen ven lang lachat lou tobang in mu jongleu, amaho acha theinau pen hi Abigail banga chamna deinu, chamna deinu te ahi jeh uvin, amahon jong aumna gam jousea boi laitah in, gamli gamli a lamkai ho changsen, amaho taona ana mang uvin, amaho taona jal a hi, tuni chan gei khosah sah thei u ahin, hiche jong hi, nute department ho hi, amaho ponau len mama jengin, amaho jal in jong Pa kathangvah kit in ahi. Hijeh chun tuni hin kasopite ho, leiset a hin pachanna inei nikho teng hi, achuti ding ahile van gam a kum sang le gam pachan inei na diu jong hi iti kipah diu hitam. Hiche chu ahi nahi, i main target pen u chu kum 1000 lenggam a lut thei cheh ding dinmun a hi kigot diu chu athupi pen ahin, hijeh chun tuni nikho a hi Deuteronomy in asei ma bang, gol in Yahweh nalhing ngailun lang, athusei agin ngai in, chule ama jeng kol ding le chun aphai. Aphai kiti hi, aphatna lah a chu phachungnung chu, Yahweh na Elohim natuchah jing jing a, nakolchah jing jing ding hi aphai, ati pen hi ahin, kasopite ho, tunin Pa toh kikhen poi tiuvin, MIC hi kasei jing in ahi. MIC kiti amin hi mang jeng jongle eiho kikhen tapoute. Jin dinmun khat dingkhom hitiuvin, lamkai thu ngai hitiuvin, lamkai mipi ngailu hitiuvin, hiche ngailutna jal a chu ibol doh teng uva ahile, hiche chu ho jouse chu hung chamkim intin, igamsung u hung kiling ding ahi ti hi ahi jing in ahi. Hijeh chun tuni hin MIC dindoh uva kana hin, nemna lam lam a in ichuvin, MIC kiti hi iga ngaito teng a thil jouse a kai, kagel jing jing le kabol jing jing ipi ham itile Zakai a khun, Zakai thusim a khun kakitilkhou jin. Zakai chun Yahshua Messiah mu ding athadom behseh in, agachen theibophung khat a agakaldoh in, agakal a kona ana vet ahin. Ahile, Yahshua chun, hung kumlhan ati pa khu ingaito ahile, Zakai chu kumlha hih henlang le Yahshua toh kimuto lou ding ahin. Ihuhhingpu toh kimutona dingin mun nem lai lai angai ati geldoh in ahi. Zakai chu ivet na ahile, tulai tax collector kiti chu, kaidong kiti chu, DC rank ahi ahi. Ahivanga chu ama loupina jouse dalha thing chunga akal jing a, amun sangpen a agatouna jing a, Yahshua amu phat chun, Yahshua chun hung kumlhan Zakai na in a kalhun ding ahi, ati jing ahile, Zakai chu tou dan dan hon kimuto hon talou ding ahi. Ahivangin ama hung kumlha jeh chun, Yahshua chu a in a alhun lo in, huhhingna chu ama koma alhun lo ahi. Hijeh chun tua kangaito teng a iloupina, ikichehsahna, ahilou ahile ithemna ho jouse toh hin Messiah toh kimuto thei ahipon, Messiah toh kimuto thei dingin keima kathem mo, ichonse kahi ti teng ahile, Messiah toh kimuto thei ahi. Hijeh chun tuni maicham isemna ding uva hin, Gambih Youth Department in hiche sanga phajo le hoijo a, Elohim nahin kolchah kit uva, pate ho kalhahsam nauva jong nahon nin tilkhou uva, nei pho diu vang chu ahipon, nin tilkhou jo uva, nin kipapi uva kalhahsam nauva kapa hita chomcha phatna ve ding ti, neiti leu chun, iphatna chun kahimo nau kihetdoh uving kating, lamse lamkai in peldoh ding ahi. Hi dinmun chu ahi, hijeh chun tuni hin, nahon jong hapan in hung pang uvin lang, leiset loupina ho ima ding tilouvin kasei jing nai, phat khat teng le, 2020 lam kahepoi, tuni nikho in MIC hi, ilim lungchang ikhoi kha tauve, ikhoi kha nau thil dang ahipoi, eiho iti tah le ikhoi kha cheh tauve. Hijeh chun MIC hi pan eiphungbuh tauvin, tunin Tuikhanglen gal lai lam lam a pat a mona lhang sangin eikhen u jongle, kum 2770 hun jen jen kimang tasa, akina kikhen tasa, isopi pau, inao pau, Ephraim jeng jong tunin ikimutopi thei tauvin. Hiti ho jouse hin Elohim in eivil u ahi tabouvin. Hijeh chun thil ho ingaito teng ahile, hoilai mun um jongleu chun keiman kahin holdoh thouthou ding ati pa hi tunin pat aguilhunsah tabouve. Hijeh chun tuni khun Manasseh le Ephraim hi tunin Joseph cha le chate lah a chun, amani bou hi ahin, Jacob chate lah a amani banga phattheiboh dang koima umlou ahin. Manasseh le Ephraim kisuhto lou laisea chu nam 10 chengse Jerusalem jong nom chom ponte ti hi, tulai a Chief Rabbi ho tamtah thusei ahin. Tuni nikho ingaito teng ahile, hilai mun a khun Jerusalem a tuna tua converted a chi ho jong anom chom ahi ding pouvin, nom jong asa chom tapouvin ahi. Ahin nop asah pen u chu spiritual Manasseh le Ephraim hi unity ahi a. Hiche unity ahinau pa kona Jerusalem lam chu ahin khohsah uva. Hilam muna chu ponlap tah kidop sanga Yahshua Messiah lamkaina, Yahweh Nissi, Yahshua Messiah alamkai teng ahile, hiche gam chu kipana chamkim ding ahi ti Egypt Rabbi ho, amaho tahsan ahi. Tuni nikho hi mi tamtah in Holy Bible ati lou te, Manipur gam a sim kham hilou te, tunia hi pan lam len tah isuh u. Hiche hi amazing ahin, aloupi pen chu ahin, tuni nikho hi leiset chung sang le ko jouse katohsah ding ahi ti hi pa kasuh u ahi. Hijeh in Manipur gam kigot dan ho ngaito hite, tulai tah thupi pen a kisei CAB, Citizen Amendment Bill kiti hi, tuni khon adoudal tamtah aphan ahi. Ahi mong mong e, tuni khon Manipur gamsung jong hiche dinmun chu hung lut ta henlang, Citizenship Amendment Bill hung lut ta henlang le, ahung lut ding ho jouse Rohingya ho koi koi, akoi to hung lut ding ho changse Manipur hi atoh kha ding sa in, hiche Manipur gam a hung lut ding ho Meitei te sang tam na ding ahitai. Meitei te sang tam lou uvin tin, Kuki te sang tam lou uvin tin, aphat le chun, agam nei te gam neilou kiso ding ahitai ti hi ahet jeh uva hi, tin la ha thua adoudal ding lou isim ahin. Hitabang dinmun chu ahin tuni nikho hin Israel gam a vang Citizenship Amendment Bill kiti um thei lou ahi. Mi tam le, mi tam tam te le, kum khat in mi tam ding le, kum ding le ti Israel government in adei ahi. Hijeh in kasopite ho, tuna ilam jon ding kon cha ahitauve, kasopite, kipa diu ahitai. Hijeh in tuni nikho ijotna diuva ikitraining nau pa hi, Torah examination jong khat ahin, taodan jong khat ahin, MIC kon administration ichi dan jong khat ahin, thil jouse, ibol jouse hi, kum 1000 lenggam lutna ding administration chu hilou ahitai. Hijeh chun tuhin ngaito le chun, Manipur gam hon athupi sah pen Moreh lampi khu tuna teng kache leu chun four lane a sem uva, lentah a sem ding ti agon lai tau. Hiche bang kangaito teng ahile, eiho chan ding an chang hitauve. Israel chate aloupi ding mong mong chu ahitapouve ti bou hi kathupi sah pen. Hijeh hin kangaito teng ahile, tunin kasopite ho, mo mi hipouve, mi nente hipouve, mi lente hiuve. Yahweh soh le chilhah Israel chate lah a tunia eiho hi Manasseh ahi. Manasseh kiti kisumil thei lou ding ahi. Idinmun chu ahi. Hijeh in tuni hin nam vangpha, nam hat isoh uva hiche ahi. Jerusalem lam ngai che diu ahitan. Tuni hin leiset jong kile ding ahitan. Dinmun chu ahi. Hijeh in tu jing tu jan a hin thilsoh tamtah hi ngaito teng ahile, Russia in jong US ho changse phulot helou a, nokhum jing ding ti lunggel jong nei jong, tu jing tu jan a news a kon simdoh diu katahsan in. Hiche jouse ngaito teng ahile, thil ho jouse hin Zion chate jalenna ding nikho hi ahung nai tan. Hiti ho jouse hi eiho le eiho kisuhnem uva, eiho le eiho iki anem lam a iche uva ahi teng le, Yahweh ogin hi itia ingai uva ahile, hiche ho jouse a kona hi pan damna ikilesah uvin tin, i insung u jong phan tin, i convention sung u jong hi nopna le kipana hung um ding kabouve. Hijeh chun hichan chu kahung houlim nom in tin, tun keiman maicham mei hin hal ing kating, maicham mei kahin hal jou jou teng ahile, maicham thilto thei chan in tu itiuvin, nang thu vang hipon tin, ahi ding in som, exam bol ding ho le, kol 12 exam bol ding ho jong lang ahung dingdoh uvin lang, chuteng le Gambih Youth Department lamkai ho lang ahung dingdoh uvin lang. Chuteng le prize mu ho jouse jong lang hung dingdoh soh kei uvin lang, Pa koma kipa thu in sei diu ahi. Keiman maicham ka ding e. Le, tuin, maicham thilto thei chan poi tin. Class 10, chuteng le class 12 exam bol ding ho. Chuteng le computer department lamkai sese toh, prize sang ho jouse. Lamkai, ding lo leu chun.